ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯀꯥꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯝꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯀꯥꯁꯤꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔ ꯃꯤꯒꯤꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯎꯆꯦꯟ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯥꯔꯝ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯎꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ?" ꯍꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪ ꯀꯀꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯔ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯍꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯣꯏ. ꯀꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯜꯂꯒ ꯊꯧꯅꯦ. ꯅꯇꯟ ꯇꯟꯒꯅꯨ, ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗ ꯊꯧꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯌꯔꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ. ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯦ ꯄꯦꯠꯄꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯖꯥꯔꯅꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯒꯣꯡ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯕꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯃꯤꯁꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯈꯔ ꯁꯝꯅꯕ ꯀꯀꯥꯗꯨꯗꯁꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯩ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯆꯧꯅ ꯀꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ: "ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯨ" ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ "ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯪꯉꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯀꯥꯗ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯨ?" ꯍꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ: "ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡ-ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ. ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯃꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯗꯣꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯁꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯁꯟꯕꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ." ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔ ꯃꯥꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯇꯕꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ. ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯖꯥꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯤꯖꯥꯔꯥ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯕꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯡꯂꯩꯇ ꯂꯩ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ "ꯑꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ. ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫
Maduda babagi masin manao akhoi mayam punna thongan tamna chenthome. Matam aduda akhoi lekaigi miyoi ama mafam adaida masado ngaihak gyan mangduna targa leirame. Madu urapada babasongna babagi masin manao ateiduda kaino sidi inauksa natra madi sida kamaina tauramliba. Nakhoi kana kananu ising khara lauthorou makokta khara thabige. Inauksa gyan taru kauri se tabro haidana babasongna gyan mangduna taramiba lekaigi miyoi adu tamna haudoame. Kone ising puraga makokta kitang thabibadagi nupado gyan khara lai. Ate atopa misu mathang sangsannaraki. Haide laukhiba makondo tana hubadagi. Maduda babasongna khoi kaka laitinga samnabaduda sumna hairame. Indra Kumar mi thongnare nangdi sangkhro. Akhoi tahourage hairame. Maduda kakado pra piyumda sangkhi. Babasongna adumna kakado da hairibado ataigi sunate. Hojil lekai asna kakase lai sanai haidana. Kana ngangnaribani maduda thomiba thaudo aduga. Mayamna kakada kari no khara ngangbirani haidana kakado sangkhro haibane. Adaida leiba miyoi-singnasu kaino hujawai kana laukhibadubo inausarani kaidawriba madi makhada kullaga inausa kaidawre nang hujik numidang asida kana laurakhidu haidana wantharamiba nupa aduda lekaigi mina mathang hangba haurei. Maduda baba hoi machi manau mayamna sumna khomme. Akhoisu pakhatana hathu tu chenthoknarakpada inausa se sumaina leirame. Akhoina makokte ising khara thabibadagi hojikte gyan khara laba male hairame. Wanthariba nupa aduna mu sumna khumai. Mafam asai karino ma leire. Aisa sum maningomdagi phawgalakpane. Aduda mamiyoi kaiwei tawba amana sige thonggan mapasi. Hek yoksalakpaga aingonda chongsalakpaga napsalaktuna. Aisa ngihak isase awaba haibada oirure. Sor phawin thijana honba ngamudre. Mafam ase karino ma leire ko hairei. Maduda babana kainone inauksa onthokpa. Akhoigi thongganini masi. Sidabu kai leiduri ke hairame. Miyoi aduna mukaraidagi noi masindi thengnani haige. Mitoptani thengna doisi. Mayamna khangnarba wafamnida hairei. Babajo adumna hairakpaduda masado sauningba ma poame. Babajongna su babasi saugdanaba mittana ingit taurame. Kona imabu hoi thoraktuna babagi masimanau singse manungda mukloina tansalame. Lekaigi miyoi sing aduna su kaino wasi jajat ngangnaba haurame. Akhoigi imungi misu manungda loina sangnarei. Aduga numitudi babajongna babagi masimanau singse punna pullaga wari ama sanarame. Maduda babajongna makhoi mayamda sumna hairame. Sumaina tawrasi khonje tokai yenthoknarasi. Haidi hojik tongan yum amamam leijaragasu khonchedi mafam chana magi haidani yenthoknaba haibadudi hojik phawgidi oidridana. Aduna hojikti magi mafam jaga khangtoknarasi. Aduga nakhoisu mafam amada leiruragera natraga sida dum lehauragera tawro. Aigi wainadi saida leiba seidi kya ihai hainaraktre. Nakhoisu tawno haiba thabakse tanadre. Aduna aina hojik nakhoida haikibadu adumaina tawrasiko hairei. Babajogi wafam aduda babana musumna khumai. Kaino taso kaidobagi mafamse mache yenthoknaraga tokai chanakhidurige. Aduna hena mina khuda lana khanhaurani. Indra Kumar nangi nupidu ngasisu masak uge phangde. Haujiso khoi mayam wari tawrisi yaude. Karaida lehui kaukthorukpa yadro hairame. Maduda kakadu wa amata khumakte tumina lei. Kuwana thangda hujiki kakadugi nupi akhoi indomsa se angakpane. Kamaina khoi mayam manakta leiramino khangde. Ngasai waidi lehugdabani imagi matungda tumina lepaga warido targa leirame. Maduda akhoi imada yamna sathina masada khangki. Imada natana imabu huisu khangame. Akhoi wari taribani babajoggi masanupa ahaladuga akhoi punna maduda hujiki indomsa se hanadi leiramdabane. Aduga kamaina aduda khangawdana lepaminu masini mayamna ngaknaramisi. Adumaina babajogdi magi ngangbam thokpa wa khara ngangamaga adumadi yum manungda sangkhare. Babaga makhoi atei machimanau kharadi wari tawduna lehauri. Aduga akhoigi toilet se paring oina sangna sarga lei. Toilet pulli babagi machimanau akhoi pulapki oina. Imaboksu babajog sangkhibaduda masu adum changaga toilet room da changame. Matamaduda akhoi indomsa lai sanai hairibasi toilet ke ka amadagi imabokna toilet mapa yorakpasida toilet manungdagi thorei hai. Maduda imaboksu masada punga khek ngame. Indomsa aduda so imabokna Kameswari nangdi kamaina sida leirameba.
Nate nang boina changakpada mayam manakta lephoribadai hangame. Maduda indomsa aduna ise isu ise ne hek changakhibaga adum changeda kaidaurage ise haire. Imabok so wa mata ngangtana. Paraprap haujiwaida mayamge pumpham mapa aduda amukasu paraprap sele. Matam aduda de indomsa adu leiramde. Mayamna so imabokta kaidaurage hangubada. Imabokna sumna khumai. Akhoi Kamisuri sidai sakhiba kayam kuirage hangai. Maduda akhoi indomsa aduna sakhibado khangauramde. Maduda mayamna khangaudrane akhoi so kaino asina swai mangisina. Adu kaidaurage haidane imabokta hangame. Maduda imabok so warido tamthomdana. Kaisu tawdeda hairamaga dum sangki. Tasengbadi masi atai karisu nate. Indomsa se laidi sandi sanaraba jane. Maramde mayamna wa tanaringai duda. Akhoi mayamge tungda lepamido. Akhoi indomsa natraba jane. Magi mitamda mana sanariba laido thadoga. Ma saraga changhalakpa jane. Aduna bo imabok na hana sakraba matung. Toilet room da changakpada hujaki indomsa asidi. Toilet agi masa asengbado thorido. Aduga amukaso akhoi mayamna lehuribaduda. Indomsa do amuk kamaina satkige haibasi. Akhoi so khangna huramde. Sumaina angakpa thawdo amaso thokhiba yawki. Masigi matung babagi masimanaoksingsi. Hana nuksi sanana leiminarambase pukata khanarapa. Angang saungnarapa amana ngangba amana tataba tongnarai. Aduga imungsisu numidang yamna tamnarami. Aduga ahalaman singasisu mamang mahada. Yamna nungaitaba mataw kharasu urami. Numituda akhoi khunsigi lai haraubado lairoi numittai. Aiso lai haraubado yengba chatke tawrambane. Aduda imana sumaki kiba warisi. Zazat engonda sumli salakpadagi aide. Lairoi numit ko wari lai haraubu yengba chatkadabado. Gizaraktana chatlaroi ningame. Ima babana so chaluranu lairoi numisi. Yamna lubani na hankay adum salidoni. Aduna ngaside lairoi numit tarabanina. Chaluranu hairei. Tawdabo khoi babachogi masanupa aside. Madi lairoi numito lai haraubu yengba chatnina lairami. Engonda so haurambani satoy oiragadi. Puna satminasi haidana. Maduda iso sum thianga poksani saloi kamta hairutabaduda. Maswai salaroidaba maandana. Matomda yum masidagi thokhi. Aduga kona lekaigi mamanaba kharaga. Lai haraubado yengba saminarame. Numito swaidi sada pungkida kizarame. Toilet oba satpadaga se sumaigi tungda. Soswat mi masum inarapadong na tawi. Aduba kahinadi kibabudi woide. Maramde babagi masimanaoksing se yum se paringoyna. Sarga leibanina makoy gi sumaning mayado. May pungan nga na thalaga lay. Adumay na si numidangi sakto ga tumtum tharami. Ay danata na ako'y imong manong punan numito di. Nga tumning ba amamamloy na puwami. Kuwa na nung alam day matam sida ako'y mabuk kapapasaw kasi. Kapalaw ko tawba makwalam ako'y natari. Adumay na taro padagi babae mga ako'y so. Pakatanak kay daw rabazano ni Haidana. Pakana mapanda centong na rubada. Babachaw gi masano pa sa mangguanda kyan maangdo na. Targa leirame haidane imabok ka babachaw gana. Masano pa do kolaga pukapta kapaga leirame. Mayam na dadado gi masado suubada. Inpag inga ka leirame. Kakama laitin ga sana ba na so. Mihun taon yengubada dong kang bangamki. Babachaw gi masano pa do leikidre haibasi. Adumay na numito di yam na nungay taga tamoy supa tawdo matokhi. Babasang na so isa no pa sa kamay na tawramino. Ay di manggasam ana kre haida na yam na kapame. Lakay gimi na so kamay na leikidriba no hangagpada. Ako so kumpam kangamde. Aduwa no mito so ngagpa ni mayam si puksumik sumbagi mawongda. Ngana loy na tumnarami. Adu na mapanag kay daw di haibasi amata kang naramde. Aduwa babasag imasano pa dadasi so. Karangkanda halaki haibasi kang bangam naramde. Kuwa na mamanaba singda hangubada kay sukoy na lay haraw pamdalay ramde. Nga na dum yung dasang nari hay nari. Aduga dadado na lay kidaba de sumataw param na. Kamay na lay kidrinosik hangamde. Tagdodo dagi babagi masimanawag sing siya maga kaya ngang nasak na ramde. Ako'y babasaw ko'y na siya yung si ontong narasi haidana. Tangman badaging kola do magi saruk si. Tang tabi kantok na rami. Madupumaloy de hairap ka na ko'y babasaw ko'y di. Ato po mapamada in kola malay rehay ba pao si tarami. Baba na so imada sumnahay. Tatsaw gidi mapamada in kola malay rehay ba pao matay. Ado na mapamsigi magi saruk si di. Soy da na mi mada yon tuwa mani. Ako'y da suwa masit amata kangalam di. Kanada bu yola mizano kang di.
Angang aduna leikidabadudha akhoi wasa kaya kana ngangba ngamdre. Khoida tawjarasanu magi apamba haiduni hairame. Imana mukamta haruranu masano pa leikidabadudha asaida leningdraba oirini. Ado makhoi salamdai laitinga khara khuram thoga satkragadi phagadabane. Moige sigi mapase angang adunaga leikhidabaga karino mai tawri haujikse. Mapanuban thopa kire hairame. Ado sumna baba chauhigi moige inkon sarukto yonthomaga mafa amada satki. Makoina hek sakhibaga hana makoina leiramba yum adusu anauba misu pakpak lakhide. Aduna yum adu suki matik tamnaba haurai. Numidang mapanuban thokpada baba chaugi mi leinadaba yum aduda mami sami amuba masum lepaga leibase akoina sum tattana thengnaba haurai. Laitinga samnaba kakadugi nupi akoi indom saasisu yum adudagi phut hekta thorai. Numita so hingi matam pung thengakan baba chongna leiramba yum manung adudagi leikidaba baba chaugi masanu pa adugi khonjenga zamanaba mana sum yum manung aduda wangangba makhol ama kakai tonba aduga babaga khoi mayamna tarame maduda khosu kidana punna leirame babana su kaino sidi angang dugi makhon moaga onthokna mana khreda mathwai mami dugu yum manung asida kanamtaga leitaba sida changselaga lehuraba zara अखोगे इंद्र कुमार मते मनाउसिना मरोलमा असिदा कई तौसलुरबनो खंग्रे तौरीसे हेक्ता सिदा संगसलुबसु की तौरीसे फै हयेंदे अंगांगसिंगसे लोइना कौथोगा वरी अमता सानदब यारेरोय हायदना बाबाना नोंग हेक nganbaga machimana wanedo कौथोगा वरी सानरामे नखोइबो अहिंगद युम मनुंग असिदा तौरीबा सिंगसे करिमता ताद्रबो सुम पुंगनैदा लेंगरबा जारो ताचौना मरोलमा मागी मफमसे कनादा थारमिनोसो खंगदे Hojikpo mi mata lakte yumse hangna sumaina dum thamme asil laitin phataba inba haurabane makoina lolamba yum asige so siso kanana phakai no khangde so siso phakai ba mi ma yauri lawana bani yum manung se kamai leiri do sangaga mukta yengusi aidi ba hingse tumba yadre ne hairame babana dum na haibadu da babage ek makhada leiba kaka duna sumna khumai asangunu da kaibu leram durige yang hangna leibani khumai maduda babana Indra Kumar nangdi toina sangthok sangthin tawba mali yamna khangkreda kakaduna mo as aduina teda sumnong phaduk changubagi wani adu changunu karimata lehudabani hairei babana muk nangna dumaina hairabani na ai sangdadi sangage tomalaw ibani sangusi haidana babagi machimana khwai ton baduga babaga mabani baba chaugi yum manung aduda sangsalaga yengame matam aduda baba chaugi yum manung aduda kanagi laitin sanarambage polam charam khara babana masi madu leisallaga losallaga thanamba khara thengnarame madu urakpada baba se phinglaungna saugalame aduga kaka adu su kaurame Indra Kumar yamna thuna sida changau kaino sida tariba singsi hangame maduda kaka adu nandada ai khangdeda khoi tamosongna hana sijinarama polam charam oiramni da hairei babana muknang engodana sintherakano nangaigi machingdu khangi natra sengna hero siguma polam charam se tasongna sijinaranggoda banate ibungo nangse kamaina ngangnane akhoi simi topsu nate iselina ngaktane hana de khoi punna leiminarambado hojikte amaso khoiga khaidokna khredana masigi makha tarapada lehuriba khoi se amuk mathang tokhai lena krasi hairiro akuna phawna khoisi nongmagi sum akiba ma poksala sinade mina dina khoise kamaina khalamne ibungo napangan su dum phari lailai su haira khoi isilina usingdage nangna su lairik se tammakhibane siguma thabak se tawraga karibu kana durike ate topana saga sanaba thaba ma thina batawni nangbo natradi nang nongmadi nangna sanariba laiti mayam sina nangondo onsalakpa ma natraga mayamna nang hatokpi khiba ma madu thokdringai yamna thuna khongpamdo hanja hau ipai pogi hakta siguma thabak thauramsi tawba mi mata yawrakhide aduna nang suneina harami sini mathangda sumaina hek thengnaraba nang ai phate haino aduga nang sida losalami ba polam saram singa sisu thuna makwa amada hundokho asumna babana hujiki kaka tu da ngangame phana babana dum na haijaraga su kaka na lawramde matai manau manarga dum ahangba yum manung aduda laitin sanaba haurame babana su ngangbaga chaibaga makhosi hallu yaramde adumaina babana khara ngang chaiba tawrubaduda numito baba se hingda yamna kana mengaknarame
Maduda imana hana taraktana babagi manakta thuna changsalubada babagi phamangda amuba ama lepaga leirame hai aduga sumadai da sangti hai aiso prapra babagi manakta sangai ima gaiga changda baba se tumba haudo ame matamado pho baba se gyan pakpak taramde adum machinda choram pharam pungang da ngangaga lei kona de baba se gyan khangta hek tarai baba na gyan taraga khoida so sumna haidei kainone ko yet yet pamiyo yama ai gida sangai mamai su ubangam de magi matungda su amuba ma su inare aduga ina tumba sida sangsalakuna hekta isi mabani sangdana namsalai asiramni da sidi haidei imana sumu adugi oi batai aina mapana hekmana narakpaga sangsalubada amuba ma phamangda lepaga leirame nate sibo kamdokse hairino akoibo sumaina sum leikese hairibro haidana imana babada hangame babana mo sumna kumei masi atay kanana so thon banate masigi angang sina ingonda tamnana tawrakpane aina khara mangonda ngang sakpa tawrubaduda mana ingonda thajalakpane akoi tasau leiringai dadi mana ise kharadi kirambane tasau ne hek sakhibadagi ni mana henjali ise nate bu tasau du bomukta unarubana sumduri bazara khangdrene amuk halakigada boiragadi halo natraga inkon simingonda yontho magana mido leirula o haikro haidana Tatsago wari mata sana rudo ba yadre haidei aina su baba dumaina baba tsago wari mata sana biruso aduga kakada su karimata ngangurano ai su kile su mahairame baba na mukhera kaidobugi kidoino iba leiri makhongche yosai ma tawraga kantharaga gya laktoini sumchinda wangang basi mana yamna usitre haidei imana muhehe dumaina ga tawruno takai mamangda su phajade itaiga tamna ingna tamna wari mata khana biruko aduga wari do tanasi haidei numitogi no he ngandoga babana babaso gi lekhamadida satona babaso go wari sanarame taso khodi yu maduda leibada kire indra kumana taso leiringai de kya bo tauge taso he sakhibadagi mage hanage mong matawududagi phong he phong khre aduga taso na leiramba yun manung aduda su mana hudi kari kari no toksalaga leire aduna kusung hapo yum mamang aduda lepam nambre isada tu kyaw kyaw kari nomada tawrakadaba mali baba sung namu babada sum na hairei ai suloina khang yada oiramgadaba matawdo aide mafam aduda amukhana halaroi aduna bosida yum kai sarga leirasini baba na modu oiragada taso gi yum inkhondu mi atopa amada yonthokri natro adu oiragadi inkhol leiriba mido khara thuna hongjalo haibiyo sumaina sum hangna leiba yumse akoisu nungaite ichilina su gyan tanadrabanina hairame baba sung namu kabi neyamba wama haige nang masi kanada su tamthokano ichilina okhoi ani ka khangna si hoji phoige yumin kholaduda mi mata leiba laktribadu madu maram amagini aina yumin kholadu na khoina teimagi mabung amada yonsan khre makhoi su duda papak leiba lawoi sum leisalaga thambagi wani yatei da yolamdri du su maram yamna saungna lei karigumaina mi yatei da yolamba thoklabasu lakadaba imungdu yum maduda leiba ngamoi ai khangi aina su mafamda thado mido atei gi sunate nayambana maiba maibi sum yengubada aigi sanupana leikhidabadu madu maram saungna leirame akoi indra kumana thadukpa phataba lai ama thengnarubadagi laubo phongamdana mafam adaida adum leikhidabani haibase ai khangle madu ai chelinaungni khanana koida wa machet amata ngangamdana ai tumina mafam asida laksarabane nangna su madugi angang du phanangang sauraga su kanararoi aduna bo aina hairamiduni matam amadana kusu mafam aduda leukige haibra natraga magi sanakrage haibra apamba ama taunaro haidana madu aina karigumba ama khangba leibagini indra kumana lauriba nupido mani khwaidagi tamthiribase mayum palaktingai mayumdagi laitin sanaraga laba nupini aina magi maramda kupna khangabane hojiti matai manaw animak chap manare aduna nakhoisu duda leibadu yamna wani nayambana haijau hairagadi nakhoisu mafa amada thuna hongtongnaba taw natragadi nakhoisu nongma natraga nongmadi khudong thiba amadi soidana nangani laisu mafam asida leibase karisu nungaiba natte nakhoi miyamdagi lapthoknarga leibase aina hujik laga wayalabasu karisu kanararoi nayambagi wa haibu masini hairei imabokso thoraktuna babanda khamba nayambana hairisi achumbane an sagadaba koina nakhoidagi lapthoraba hairibase maram yamna chaungna leirabane
Nangbudi niyambaga akoina yamna nungsi. Adu nangbu sak charabo. Sak charaga phajana hankro hairei. Babana mo itaimatada ai saka chararoi. Ay amuk hallage asumna babasi. Nungaita yumda amuk halaame. Yum hek yaurapaga imaga aigadasu babana warido tamai. Maduda imana babada sumna hairame. Yum inkon yonba harisi hekta puhongda hongba yaba natte. Thainadagi mafam asida leirabane. Aduna akoisu makoida wa amata ngangagumsi. Makoigisu makoi thokpa dum tawjarasanu. Akoi khakta leibasu natte. Kona makoigisu isorgi wayen haidana. Karigumba amadi soidana lakhini hairei. Masigi matung matam khara leiraga. Numito isa kolya salaga. Yumda changakpada lai sanabe indum chaasi. Furit yaukde phaneka masielaga. Baba chaugi yum ahangba manung adudagi. Thorokpa sega mapa sanana hek thengnarame. Aisu indum chadu ubada isada kimandana. Mina phau hangatna yengba ngamamde. Adumaisi yum manungda hathu adu sangai. Aduga isa cha thake haidana changang khara longkhalingai. Aigi sase karinoma taurei. Haidi tarang marang amada isi chumna lepa ngamamde. Aduga mitana amu-muba ngakta uraktana. Aisa gyan mangame. Konaina gyan tarakpada isi maiba mana laik paramaga leirame. Maibaduna laik param thokibadagi. Aisa gyan su tarei. Aduga maibaduna sumna hairei. Angang asida sanabiba mi ma yaure. Adunani. Ado ay isingda solaga karigumba mapirake. Madugi isingdo saksamangda khajik thau. Aduga tumamdai khudingisu thau. Karisu tauroi hairei. Adumaina maibaduna pirakpa isingdo thakpadagi. Aigi wainadi karisu tauramde. Numitudagi matam kharani leiraga. Akoigi imasi muksumangda laiduk thaba thorakpada. Nupi ima kiba mong matauda. Imana lai khoramuraga mitpang thorakpada. Imagi mangda lepaga leiramdana. Imasu khudakta wantharame. Adumaina sumtoina tatana taurakpadagi. Babana matam kharagi imagi mapamlomda leirurasi haidana. Imagi mapamda matam khara leirunaba. Akoise puna hongnaraga laame. Akoisu leitrabanina somdadi imung manungdagi hentoraktana. Lakai phaulan salakpadagi kakaduga indom sagadu. Mina lai sanarambadagi pharaga phudakre haidana. Akoisu pawma tarame. Aduga akoisu hujipho imagi mapamda leiri. Nongmadi akoisu mafam aduda amuk halakkini. Masini mayam ngasigi Rian Hore story. Mathangi wari thagalakpada mayam punamuk thengnasi. Ngasigidi mayamdagi kainanaba bidai laujari.